Selamünaleyküm Gönül Dostları YouTube kanalından herkese sevgiler, saygılar efendim. Bugün sizlere adı günümüzde çok daha henüz bilinmeyen, son günlerde Covid-19'a iyi geldiği için bütün dünyada yayılan harika bir bitkiden söz edeceğim. Bu bitkinin adı Udu Hindi. Bahsettiğimiz bu bitkinin şifasına inanın. Kutsi Bahri diğer adıyla öt ağacı dünyanın en doğal tedavi ilaçlarından biri. Udu Hindi ilacı olarak da bilinen bu bitkinin etkisi o kadar güçlüdür ki Kur'an-ı Kerim'de bile adı geçmektedir. Onlarca soruna, derde, kedere derman olan bu harika bitkiden herkesin haberdar olmasını istediğimiz için bugün bu videoyu çekiyorum. İnşallah vesile olurum. Udu Hindi nedir? Önce Udu Hindi'yi tanıyalım. Udu Hindi Doğu Asya topraklarında yetişmekte olan bir ağaç. Genellikle Çin'de görülen bu ağacın her mevsim yaprakları bulunur. Mevsim geçişlerinden asla etkilenmeyen bu ağaç ülkemizde genellikle süs bitkisi olarak kullanılıyor. Ama birazdan anlatacağım faydalarını duyduktan sonra eminim bundan sonra asla süs bitkisi olarak değil, bunu şifası olarak tüketeceksiniz. Ağacın odun kısmı kabukları yakıldığında çevreye harika, hoş bir koku yaydığı için Arap ülkelerinde bu ağacın adı Kutsi Bahri olmuştur. Beyaz rengi Kutsi Bahri, siyah rengi Kutsi Hindi olarak anılmaktadır. Kimi zamanda karşımıza öt ağacı olarak da çıkabilir. Koku ve tedavi amaçlı kullanılabilen bitkinin tedavi edici özelliğine dair Peygamber Efendimizin bir hadisi söz konusudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu harika bitkiyle ilgili hadisi şöyledir. Tedavilerin en iyisi hacamat ve udu hindi ile tedavidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile hadisinde bile geçen harika bitkinin bir de faydalarına değinelim. Bal ve bu bitkinin tozunu enfeksiyon zamanlarında doğal bir antibiyotik gibi kullanabilirsiniz. Mikrop atıcı özelliği bulunmaktadır. Boğaz ağrılarını gidererek boğaz yolunu yumuşatmaya yarar. Burun tıkanıklarınızı gidermeye yardımcı olur. Çocuklarınızda gönül rahatlığıyla burun damlası hazırlayarak uygulayabilirsiniz. Genel iltihaplanma ve bademcik iltihabı gibi sorunlarda otu oldukça çok etkilidir. Balgam problemi yaşayanlarınız var ise yağını tüketerek solunum yollarınızı rahatlatabilirsiniz. Mide ağrısı yaşayan arkadaşlarımız bu bitki sayesinde ağrılar derman bulabilir. Ağız kokularına en iyi çözümlerden biri olan bu bitki hoş kokusuyla bu konuda da yardıma koşar. Hastalıklardan bedeni korumaya yarayan bu harika bitki vücut direncinizi güçlendirmeye yardımcı olur. Bununla birlikte stresi de yok ederek enerjili ve aktif olmanızı destek sağlar. Yorgunluğunuzu gidermeye de faydalı olur. Cildi yenileyici özelliği bulunan faydalı bitkimizin cilde maske gibi uygulandığı zaman ölü derileri yok ederek lekelerin giderilmesini sağlar. Küçük yanıklar ve egzama içinde tercih edilebilir. Udu hindiyi nasıl kullanırız? Ağız kokusu için kullanacak olan arkadaşlarımız gün içerisinde çiğneyerek tüketebilir. Boğaz ağrısı için udu hindi tozunu bal ile karıştırarak her sabah tüketmelisiniz. Boğaz kuruluğu yaşayanlar tozunu zeytinyağı ile karıştırarak sabahları sadece bir yemek kaşığı tüketebilir. Baş ağrısı çekip duran arkadaşlarımız tozunu bal şerbetini ilave ederek tüketebilir. Ağrı kesici özelliği bulunmaktadır. Cilt sağlığınız için tozunu bal ile karıştırarak krem haline getirin ve yüzünüze uygulayın. Böylelikle daha gergin ve canlı görünmesini sağlayacaksınız. Egzama için ise bu bitkinin tozunu bir zeytinyağı ile karıştırarak yağını elde edebilirsiniz. Elde edeceğiniz bu yağ cilt yanıklarınıza ve egzamanın verdiği kaşıntılara çok iyi gelecek. Kuru öksürüğünüz mü var? Biraz çok az zencefil, biraz bal ve biraz udu hindi. Bunlar bir macun şekilde aç karnı içildiğinde öksürüğünüze Allah'ın izniyle şifa bulacaksınız. Udu hindi tozunun herhangi bilinen bir yan etkisi bulunmamaktadır. Yani hiç kimse daha şimdiye kadar udu hindi içtim, rahatsız oldum diyerekten doktora başvurmamıştır. Ancak udu hindi tozu bazı kişiler için alerjik reaksiyon gösterebilir.
Yani bünyesi zayıftır ve de aşırı tüketmiştir. Yani o yüzden bunu dikkatli bir şekilde kullanalım. Her şeyde olduğu gibi ölçü çok önemli. Ölçülü olmamız lazım. Ölçümüz şöyle, ben anlatayım. Ben oğluma 4,5-5 yaşında 20 kilo falan, öyle anlatayım. 20 kilo sabah akşam bir tatlı kaşığı veriyorum. Şişeyi çalkalıyorum. Çalkaladıktan sonra 6 saniye falan duruyorum. 6 saniye sonra onu içiriyorum. Biraz tozundan, çünkü yere çöküyor. Biraz tozundan, biraz suyundan karıştırarak orta halli veriyorum. Yani sadece dipten alırsanız çok koyu olur. Üstten alırsanız da çok duru olur. Bunu ayarlıyorum. 15 gün süresince içebilirsiniz. 15 gün sonra çocuğunuzun durumuna bakıp boşluk bırakabilirsiniz. Yani bu 1 ay olur, 2 ay olur. Bu sizin kendi anne baba olarak, birey olarak kendi gözlemlediğiniz gibi olur. Ben 20 günde bekletiyorum, 1 ayda bekletiyorum. Devamlı içirmiyorum. Mesela 2 aydır içmiyorduk. Yeniden başladık. Şimdi 15 gün devam edeceğim. Şu an hafif öksürük var, ateş var ve boğaz ağrısı var ve burun akıntısı var. Kendimde de 1 çorba kaşığı tüketiyorum. Karıştırıp öyle tüketiyorum. Çocuk büyüklerde su koymadan, eğer içebiliyorsanız, içmenizde bir sıkıntı yoksa, suyu azaltarak, balı su koymadan, macun yaparak da içebilirsiniz. Daha etkilidir. Nasıl uygun görürseniz, ama o zaman tozun tüketimi fazla olduğundan bu 1 çorba kaşığı olmaz da 1 tatlı kaşığına yakın olur. Hani koyu olduğu için. Siz ona göre kendinizi ayarlayın. Ama hiçbir şey sürekli içmeyelim. Yani 15 gün içiyoruz, 15 gün, 20 gün, 1 ay durumuna göre bekletiyoruz. Bu bitkiyi içtikten sonra hafif terleme oluyor. Ağrı kesici özelliği oldu. Hani bir antibiyotik içiyoruz, terledi, soğuğunu attı diyoruz ya. Bu bitkiyi içtikten sonra terleme oluyor çocukta. Alnında, işte enselerinde terleme oluyor. Atıyor artık onu. O soğuk algınlığı, artık her neyse rahatsızlığı onu atmaya başlıyor. Bu ilacı içtiği sürece düzenli devam ediyor. Ha, sabah açık karnına içemiyorsa çocuğunuz tok karnına içsin. Ben daha çok etkili olduğunu düşündüğüm için aç karnına veriyorum. Yani siz ona göre ayarlayın. En eftal olan bal ve udu hindinin tozu macun olarak yemektir. Ama çocuklarımız bunu yemekte çok zorlandığı için bu şekilde sıcak suyla demleme usulü yapıp biraz pekmez, biraz bal koyuyorum. Yani çok balı sevmiyor. Ben de ikisini karıştırıyorum. Eğer bala alerjisi varsa çocuğunuzun, bu güzel mucize bitkiden çocuğunuzu mahrum etmeyin. Pekmezle yapın. Yani yeter ki mahrum olmasın. Pekmez de mi yiyemiyor? Reçelle yapın. Yani mahrum etmeyin yeter ki. Çünkü şifayı veren Allah'tır. Ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. Udu hindimizi, antibiyotiğimizi fazla çok yapmayalım. 4 günlük yapalım. Yani 5 günlük yapalım ama uzatmayalım. Ve serin bir yerde muhafaza edelim. Dolap da olabilir ama eğer çok soğuk bir yerde yaşıyorsanız bir pencere kenarına soğuk bir yere koyabilirsiniz. Güneş görmesin. Yani bir bitki çayı değil bu. Bir antibiyotik olarak düşündüğümüz, bunun bozulmaması lazım. Fazla yapmayalım, az yapalım. Taze taze yapalım. Çünkü bu bizim elimizde olan bir şey. 20 yıl önce bu öt ağacı karşıma çıktı. Çok faydasını okudum ama ne olduğunu bilmedim, tüketemedim. Rabbim nasipmiş, şimdi nasipmiş. İnşallah sizlere de vesile olurum. Bütün evlatlarınıza, bütün hepinize şifa olsun. Bir anne olarak oğluma devamlı antibiyotik kullandırmaktan çok muzdariftim ve çok üzülüyordum. Delirmek üzereydim gerçekten. 15 güne bir kısır döngü gibi antibiyotik bitiyordu. 7 gün olunca bittikten sonra atıyordum. 3 gün sonra, 4 gün sonra aynı duruma geliyordu. Ben çabalıyorum, sulu gıdalar veriyorum, işte meyve suları, bitkisel çaylar, ama yok. 10 gün sonra aynı düzenimizi gene alıp yeniden antibiyotik almak zorunda kalıyorduk. Lütfen gerçekten deneyin. Allah'ın izniyle, ben demiyorum, Resulullah Efendimiz bildiriyor. Onu da Allah Celle Celaluhu bildiriyor. O zaten Allah'ın bildirmediği hiçbir şeyi bize bildirmedi. İnşallah herkese şifa olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın inşallah.